Bangku di kapal. Banyak orang turun sekoci, air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung hati, rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek diambil orang, rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek diambil orang. Amplop gua di mana tau? Ilah itu kita di mana? Ada. Mana tau? Si Labib nih biasanya kalau pakai apa-apa dia mending ngomong-ngomong nih. Mana tau? Agak ada. Bikin batu ini. Astagfirullahaladzim, gua mah ampun, gua mah orang apa-apa nggak sempatan awet. Labib nih biasanya nih kalau orang apa-apa nih. Dia mah main bawa-bawa aja, nggak tahu penyengcangnya. Gimana nih orangnya bocahnya? Wah, itu sono bocahnya suaranya. Aduh, Bib. Kemarin kita segala turun lagi. Iya tuh. Kelihatannya rese banget. Kagak tahu mau juara apa. Assalamualaikum. Waduh, udah ngapain nih bocah? Lo net amplas gua lo. Amplas gua enggak? Nggak tahu, ini kali. Set gua mau nyariin kelimpengan. Orang mah apa-apa ngomong. Gua lagi bingung nyari amplas, taunya sama elu. Mau kayak apa kek? Mau ngapain? Ini. Mau ngapain? Ini gua ngamplasin batu. Batu mulu diamplasin. Mau kenapa? Yang itu lah, Pak. Yang mana? Yang itu. Yang mana? Yang itu. Yang mana? Yang itu. Apa gigi lu mana? Lu gigi dah. Tanggal mulu ledekin. Gue lu. Lagi dua dah. Pinjam mendok. Weh. Bener apa, Beb? Gila, gigi banget. Udah lah, buat gua aja. Udah lu nggak dulu. Ini telur rapi, ini buat gua, punya gua. Gara-gara aja dah. Ada-ada aja lagi ya. Ah. Ini sembarangan batu, Beb. Udah lu mau amplas itu aja. Bagi dua amplasnya sini lah. Oh, bisa nggak? Keras. Assalamualaikum. Ki. Salam. Lagi ngapain ini? Enggak. Waduh. Salim dulu apa? Dia mau salim. Gua enggak. Kagak. Enggak. Emang ada apa? Enggak ada. Lah, iyalah, lah kita belum ngapa-ngapain sih bilang kagak ada. Kagak ada. Kagak minta rokok. Nah, nggak minta rokok. Lah kagak. Lah tumben biasa lah kemarin minta rokok. Itu ngomong-ngomong lagi nyusulin apaan? Batuk nih, batuk pandan. Pandan nanas, Bi. Ya gila, lihat apa tuh botok banget. Kalau bujuk, kayaknya manis itu kalau nanas mah. Buset, bukannya nanas. Oh, ini pandan nanas namanya. Lah kita punya nih pandan hijau. Hijau banget. Lah, bener lu? Iya. Itu gua cari. Hijau bener. Bener hijau banget. Emang Aki berani berapa? Hah? Berani berapa? Ya lu jual berapa? 200.000 aja ya. Udah. Dulu mah lagi musim segitu. Lah, 200 aja udah. Enggak ada. Kalau ya. Enggak ada. Tambahin rokok dah tuh. Enggak ada. Kalau ada nih kalau mau tuh. Beli gua semangga-mangganya tuh. Kalau lu mau syukur, enggak ya udah. Tuh. Emang Aki mau ngasih berapa? Gocap kalau mau. Gocap ya? Heeh. Bener nih? Bener. Punya lu hijau banget bener pandannya. Bener, lu bawa kemari udah, Petan. Udah deh ya. Wah, lu kagak dateng, batu yang anu pandannya enggak ada, gua gedik lu. Ayo ambilin dulu nih bentaran. Bener. Udah dah, misi dulu ya. Iya. Ayo mau ngambil pandannya dulu pandan hijau. Iya. Oke ya, assalamualaikum. Salam. Yuk, biasa kalau orang minta rokok doang, Bi. Iya. Dah. Kalau beli pandan hijau ini pagi-pagi kemari. Tuh, kasih gua mau buat kemenangan muat kagak? Asik, pandan hijau, Bi. Weh, lagi punya ini. Tuh, besok biar menang lo, jangan kalah lagi, yang malam melincang. Assalamualaikum. Salam. Cang. Ah. Nih, saya bawain. Nah, ini. Pandan hijau. Pandan hijau. Udah hijau banget. Mantap nih. Ya. Deal ya. Deal, udah beres. Benar yang tadi nih. Benar. Udah. Ada kasih tuh barang itu pandan hijau. Udah cakep banget dah. Astagfirullahaladzim. Lah kata lu batu pandan hijau. Lah bilang pandan hijau. Emangnya ngomong apa? Bukan bibi. Gua bilang ke batu pandan hijau, bukan pandan hijau. Pandan hijau buat anu batu. Jalan, waduh. Lari. Doh, Cang Doli ngejar-ngejar Bang Ubi. Iya. Sebenarnya kan salahnya Cang Doli. Iya, kan dia ngomongnya pandan hijau doang. Cang Dolinya aja yang gila batu. Tapi ada tapinya nih. Nih, buat keponakannya. Makasih, Cang. Dapat kagak orangnya? Kagak. Si Robi sial batu anak. Lagi Cang yang gila batu. Kata gua mah batu pandan hijau, katanya pandan hijau. Si akhirnya betah. Dia kan ngomongnya pandan hijau doang. Iya tuh, bener juga sih dia sih. Aduh, duit gocap jatah Labib jajan hilang. Udah, biarin dah sama orang begitu. Ya nggak apa-apa, yang penting malah Labib ada ininya. Makasih ya, Cang. Dari pandan gua ono kagak, ini kagak, ini hilang. Tuh, bekas mangga lu. Lampu di kapal, banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung hati. Rokok kretek dari Semarang yang kecil.